Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó ar Ruáingga báiyain? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Tóile aijja eggúa añí onorár sámne bicí important video loi házir óilam. Tóile e video zará WhatsApp estemal goró tarálla bicí hazot golíbo. Tóile onorá zará WhatsApp estemal goró tará video no thaniyaré last o first cúndor gorí gorí saibá. Tóile onorá buzí faribá añí e video mazé asóle ki deháito saiyí de yían. Erimma notun notun video faito mone hoilé channel gán subscribe goríba ar dháhottu asé de bell icon ná sibi rakíba. Ar video zodi bála lage de óile eggúa like diba. Nise comment box asé, nise zaiyaré onorár motamot zanai diba. Tóile añí aijja deháiyum de eggúa software WhatsApp or babute. Tóile eggúa software asé de hoilla buli hoilé, WhatsApp or mazé añáráttu bibinno dóronor ID táke, group táke, bout dhíla jinis táke. Tóile éilla eggúa group añáráttu lukai rakíto mone hoór. Dóro añáráttu eggúa group asé otóba eggúa ID asé. Íinor mazé añáráttu personal jinis uçé, personal jinis añáre de, añáráttu no uçé. Tóile íin maincé no deké fán gorí añáráttu gufon rakíto mone hoór. Keéngorí ekkeman hoilé, tóile eggúa software asé, software or sáaijjo loiyaré onorá ID wá gufon rakí faribá kuddiyaré. Tóile añí ei aijja íbar babute saiyum. Tóile añára ar hotá no baraiyaré cúru gorí. Tóile onottú fotóme eggúa software download gorá foribó. Software gán honnúa buli hoilé, ei software gán óilde íba. Ei software gán download gorá foribó, download gorí baade onoráttu íbar mazé dhúka foribó. Tar onoráttu Play Store ottú no download gorí faribá, ar Play Store ottú goittó mone hoódde óile añí description or mazé, lamattú description or mazé ei software íbar link diyum, onorá éttu download gorí faribá. Tóile ar hotá no barai, añára software íbar mazé dhúki, software íbar, añára software íbar mazé góli. Tóile añí software íbar mazé góli. Gólar fore eilla ekkán interface aibó, onorá yar mazé sairgúa lombor tulíba. Sairgúa lombor tulíba, tóile añí sairgúa tulir, eggúa, duwá, tinnúa, sairgúa. Tóile yíante abar tula foribó kiyá, tuñí foóila zibá maijjó íba ki sóthik óiye né no yían abar mara foribó, buijjó né? Toi ibá zodi foóilar ibá loi melódde óile toi ibá kuthibá óde óde óibo de. Tóile añí foóila zeilla di éilla gorí abar dir. Tóile kuthibá diyar fore entú eilla ekkán interface aibó. Tóile yíanor mazé onoráre dahái der, keén keén gorá foribó de yían dahái der de. Tóile yían onoráttu slide gorí gorí, onorá slide gorí gorí, slide gorí gorí ebbe last e aibá, last e aiyóre indi kunt ekkán dán asé, zikóne dánor mazé sip diba. Dánor mazé sip dile eilla ekkán interface aibó, yíantu permission kúzer, onorá permission request gorá foribó onoráttu. Tóile onorá yíantu OK asé de, OK or mazé sip diba. Te mazé OK or mazé sip dile onoráttu eilla ekkán interface aibó. Tóile yíantu lamattú dahá zadde got it hoiyóre ekkán leká asé de, got it or mazé añára click goijjum. Click gorár fore eilla ekkán interface aibó. Iyór mazé añáráttu hoiyót za foribó hoilé WhatsApp Locker hoiyóre ekkán leká asé de, iyór mazé añáráttu gola foribó. Iyór mazé goliyaré yían on gorí diya foribó. Ibá on gorí diya baade eilla ekkán interface aibó, onorá iyór mazé OK di félaiba. Iyór mazé OK dile tóile yían ógiyoi añáráttu lock ziyó giyói. Tóile añára yá keén goijjum buli, tóile indi kunor mazé ekkán plus dahá zadde, plus icon dahá zadde, yíanor mazé añára sip diyum. Yíanor mazé sip dile yíanor mazé sip dile sórasóri añáráttu WhatsApp ai zaibói. Tóile WhatsApp mazé zedún ID asé beggín ai zaibói, zedún group asé beggín ai zaibói. Tóile añí yíantu onoráre example ekkán daháir, eggúa daháir. Tóile yíantu añáráttu ei ID wá gufon rakíto mone hoór. Zibá Rohingya English Text asé, ibá añáráttu gufon rakíto mone hoór. Tóile ibár mazé añí click goijjum. Tóile ibár mazé click gorár fore ibá dhúki giyói already, zibá añí code banaiyí software loi ibár mazé dhúki giyói. Tóile ibár mazé añí ar honó ham gorá no foribó, tóile añí software ibá loiyaré ham ógiyoi, ibá tar kissú gorá no foribó. Tóile ibár mazé añí zibá añáttu group gufon raká forer honikka no dehá fán ibá golai félaiyí. Tóile ebar añí baáir zaiyum be ebbere, baáir ówar fore ebar zaiyum de hoçé, WhatsApp or mazé. Tóile añí WhatsApp or mazé giyí, WhatsApp or mazé zaiyaré, indi añí zibá kuddí, ibár mazé zaiyum. Rohingya English Text zibá asé, ibár mazé añí kuddílam, ei group ibár mazé. Tóile ibár mazé añí zaiyum. Tóile ibár mazé deikkó gólibar fúañre fúañre kut aigiyói. Tóile yíanot ar honíkka góli no faribó. Tóile ar oinno uggúa zibá asé, oinno uggúa software zibá asé, ibár mazé oinno, sorry, oinno ID r mazé góli faribó. Sóiyi añí inor mazé góli deháir tuáñre, dekkó né, eçé góli faribó. Tóile oinno ID r mazé góli faribó. Beggúnor mazé góli faribó, cúdu añí zibár mazé kuddí ei group ibá baade. Group ot di faribá, oinno ID ot di faribá, cómosya nái. Tóile yián di añí só abar gólir, Rohingya English Tense zibá asé, ibár mazé abar gólir. Ei lekkán interface aái zaibó, ibár mazé ar góli no faribó. Tóile yián ttu back ailé yó aái zai faribá, ar sai no faribó. Buijjó né? Ei back aái giyé. Tóile ibár mazé onora engori zodi onorattú zodi gufo rakíto mone hoó tóile engori aré rakí faribá. Erimma notun notun video faito mone hoilé channel gán subscribe goríba ar daháttu asé de bell icon ná sibi rakíba. Ar video zodi bála lage de óile uggúa like diba. Nise comment box asé, nise zaiyóre onorár motamot zanai diba onora. Toi onoráttu video zodi bála lage de óile comment box or mazé zanai diba. Toi ar video share goríba onora. Beci beci gorí aré share goríba, zeénki báiyainde fafán. Toi ar hás gorí aijja ar añár video loi eddúr. Bála tákiba, beggín gom tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.